Bonjour, d'Chamber huet den Gesetzprojet iwwert den IFEN gestëmmt. Den IFEN, dat ass den Institut de formation de l'éducation nationale, e ganzt neit Institut. A fir eis do Präzisiounen ze ginn, ass d'CSV-Deputéiert Martine Hansen am Studio vun csv TV. Bonjour. Gudde Moien. Den IFEN, also Institut de formation de l'éducation nationale, kann een do soen, dat ass souzesoen eng Eng Schoul fir Schoulmeeschteren? Jo, an engem gewësse Sënn kann een dat esou soen. Mat der Reform vun der Fonction publique ass jo elo och de Stage bei de Schoulmeeschteren a bei de Jofferen agefouert gi vun 3 Jor. Virdrun hate si dee Stage jo nach nit. Donieft ass den IFEN ewer och nach zoustänneg fir de Stage vun den Enseignanten aus dem Secondaire, fir de Stage vum psycho-educativem Personal aus de Schoulen an ewer och fir d'Weiderbildung vun deem ganze Personal. Elo muss ee soen, während den Aarbechten an der Kommissioun, do ass Iech opgefall, dass nach eng ganz Partie Feeler awer och an den Texter waren. Jo, et waren tatsächlech nach ganz vill Feeler do. An a mengen Aen kann et nit sënn, datt wann csv déi do Feeler nit fonnt hätt, dann hätte mer gëschter e Gesetz gestëmmt mat ganz ville Feeler an Ongereimtheeten. Do waren zum Beispill Verweiser do vun Artikelen op aner Artikelen, déi komplett donieft waren. Den Inspekter stung beim Enseignement secondaire, do hott deen ewer näischt verluer. An dat just, well den IFEN elo muss unbedingt iwwert de Knéi gebrach ginn. Dat ass keng seriö parlamentaresch Oarbicht an och gëschter sënn na Ongereimtheeten opgefall, déi mer dunn och nach virgestallt hunn. Dir hutt also dat Bescht gemaach, fir déi Feeler erauszehuelen, déi dra waren. Hoffentlech si se alleguerten eraus. Mee vill méi wichteg nach sinn awer och déi, dat Inhaltlecht. An do hat csv och wierklech Amendementer proposéiert, fir déi Texter nach besser ze maachen. Déi sinn awer net ugeholl ginn. Nee, alleguer eis Amendementer sënn vun de Majoritéitsparteien refuséiert ginn, dat schonn an der Kommissioun. Ech hat gëschter nach eng Kéier zwee Amendementer bruecht. Ech soe vläicht dräi Punkte just vu Saachen, déi äis an dësem Gesetz esou nit gefalen. Dat eent ass, D'Gesetz gesäit beim Stage vum Enseignant aus dem Secondaire vir, datt deen elo just nach an engem Ordre d'enseignement muss Schoul halen. Et ass ewer nit gutt, well eis Enseignanten mussen an Zukunft och nach flexibel kënnen agesat ginn an den zwee Ordres d'enseignementen, an dofir musse si déi och kenneléieren a si mussen eis Schüler orientéieren. A fir datt si se kënnen orientéieren, muss och den Enseignant selwer déi zwee Ordres d'enseignement kenneléieren. An dofir hu mer do een Amendement proposéiert gehat, wat, wéi ech gesot hunn, eebe refuséiert ginn ass. Dann d'Evaluatioun vum Stage bei den Enseignanten am Fondamental. Ech mengen, do muss ee jo kucken, wat brauch de Schoulmeeschter, wat muss e kënnen. E muss kënne Schoul halen, e muss kënnen Unterrichtsmaterialen ausschaffen, mee hie muss ewer och kënnen de Schüler bewäerten, seng Kompetenze bewäerten. Ech mengen, dat ass ee wichtegen Deel vu senger Oarbecht. An dat gëtt mol ni, gëtt ni gepréift an deem ganze Stage. Et ass einfach vergeess ginn. An dat kann nit sënn. Et kann nit sënn, datt mer esou eppes Wichteges, wat zum dagdeegleche Geschäft vum Schoulmeeschter gehéiert, einfach nit an d'Gesetz mat eranhuelen, well et vergeess ginn ass, an dann huele mer äis do ni méi Zäit, fir dat nach anzebauen. Dann hu mer ev. Och nach den Encadrement vun de Chargéen. D'Chargéen, mer hunn der nach vill an eise Schoulen, mer wäerten der och an Zukunft nach hunn, do kann ee soe leider, mee dat ännert sech nit esou séier. Elo ass an de Schoule gëtt eng Personne de référence u sech virgeschlo, déi de Chargé soll encadréieren, déi soll em weisen, wéi d'Schoul hale geet, déi soll em weisen, wéi en Korrekture mécht, déi soll e guidéieren a sou weider. Mee dës Personne de référence soll dat alles gratis maachen. Ech mengen, do wäerte mer kee fannen, deen dat mécht. An de Ministère seet selwer, datt mer riskéieren, datt dësen Encadrement nit anstänneg gemeet gëtt. Mee ech mengen, dat ka jo nit sënn. Mer kënnen jo nit riskéieren, datt ee Chargé nit anstänneg och léiert Schoul halen. An dofir hu mer och an deem Sënn een Amendement gemeet, deen och refuséiert ginn ass. Bon, csv huet hir Aarbecht also hei gemeet. Leider huet d'Majoritéit déi konstruktiv Proposen net zréckbehal. Ech huelen un, Dir loosst Iech awer net ënnerkréien doduerch a wäert weider Iech mat vollem Engagement an der Schoul engagéieren. Martine Hansen, Merci fir déi Präzisiounen a mir gesinn eis deemnächst hei erëm bei csv TV. Iech alleguerten do mol eng schéi Vakanz. Merci.